Atoy? Madi nga sealed atoy. Ti tawag itoy, peace sealed, peace sealed. Peace sealed. Adu talaga ti ammom, apak. Katoy ngay ne, nga mo purpose na toy? Pagsabitan tubig? Ah, atoy. Ti tawag itoy, body armrest. Ta no umuli ka ta inyog, no kayatmo grass cutter, madi ka nga matinnag. Agalisto met nga dummadakkel dagitoy ruoten. Pukisangka man ta mayat ti buyana. Ni? Naiddep metten. Naperdin sa atoy ginatangko. Oh no! Nia metten, gatang lang, perdi nga dagusain. Oh no! Bak! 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 Pukis isabanan, radi lang malagayam. Naaringan sa amin ni lakay nga pal-ungen. Bak! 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 Pukis ti sabam, aramidem pay nga pal-ing ti tao. Ay na, nammom lang, ta tayak pay giyab kaniam. Naaringan kan sa amo di apong ni bagetkon. Talingka nga talaga, mangngegka ngarud, nagtagari atoy ni grass cutter. Apay nia gamin atoy a baak? Innalam sa amo diay ulo ti kuliglig ni Masungay. Pukis ti sabam, laklakayangkan, dim pay ammo atoy. Apay, tatta ka la nakakita kastoy? Wen baak. Tatta na makita ti kastoy. Tatta, nakakita kan, tao kan. Grass cutter ti tawag ditoy. Kitam man nin, nagadu nalpaskon, high-tech ti tao tattan. Wow! Punay ka metten. Bak, mabalinko buloden atoy. Apay met, bulod-bulod ka, madi met ammo agisubli. Punay ka metten, baak, nagimot kan. Isublikto met lang, promise, cross my heart. Nice. Wen, basta tulungannak, ta malpas nga daras, ta mabulodmo. Wen, siak bahala. Ay, nakapapassit, pagbilata. Ti damag, ammom nga usaren atoy. Kasuruannak ano kasano? Kastoy ne, dapat adda ti krudona, madi nga adi isbom ti ikabilmo. Samo ilukat bassit atoy karburadorna. Tapos luktam bassit atoy acceleratorna. Ta maangotna di krudo nga ikabilmo. Punay baak. Nalaing ka nga talaga, ah. Oh, naalamon, Andres? Katoy ne baak, anamo purpose na toy? Awan mo rumrummuar nga danumna. Ay, ti animal nga Andres, ay. Ana, ibagam na, ano purpose na toy ne? Atoy, ti tawag itoy, silinyador. Ah, silinyador. Ammom nga talaga, ya. Kadi ngay ne, nga tawag di electric fan nga day. Ata? Ata ti sprocket na nga agik-ikot. Ata ti pangputputid ti ruot. Punay baak, naglaing kan. Ammom pay nga talaga mamin, ah. Katoy ngay ne. Atoy mo di kua, daspan na pagkakakop ti ruot. Ata? Madi nga daspan ti tawag ita. Ata ti shield na, ta madi ka maparsiakan ti ruot. Nice. Kabilbilibenna nga talaga, baak. Shield gayam ti tawag ditoy. Kata ngay, madi nga shield. Atoy? Madi nga shield atoy. Ti tawag itoy, peace shield, peace shield. Peace shield. Adu talaga ti ammom, baak. Katoy ngay ne, nga mo purpose na toy? Pagsabitan tubig? Ah, atoy. Ti tawag itoy, body armrest. Ta no umuli ka ta inyog, no kayatmo grass cutter, madi ka nga matinnag. Ni, naglaing ka talaga, baak. It's basic, Andres, you know. Nice. Nagpangas ti ukis ti sabana nga bagay. Ania tay tantadabutab mo ti Andres? Awan, dayang bagak. Kunak nalaing ka. Ngem kiniinang ni Mayla ka lang madina nalaing. Ukis ti sabam, ania kayatmo, pabulodan ka no madi. Kasi siyempre kayatko a baak, nagrigat kay agmano-mano agruot di sangom, eh. Oh, ania pay ngarud ti ububraem? Tulongannakon a ta masublatmo. Kinabsitmo met ti kuam. Sueldom. Kasano? Patay? Yun. Ay, kita na, oh. Oh! Aglisi ka ta, mabagsakanka. Di, apay, nagdap. Awan sa mo krudo lang. Oh no! Bigla man nga nagiddep. Yamat. Ay na, Andres. Damagasna. Madi met ngamin inlukat adi karburadorna. Ay, kasdiay ba? Tapos, ilukatmo pay atoy acceleratorna. Kaano gayam adi accelerator ba? Ay na, Andres, madi ta malpas atoy no i-discuss ko kaniam ti kayatna sawen ti accelerator. Ipa-explain monto latta ken ni Madam Rosingin. Dim lang ammo kunam a. Ni! Oh, ginayon dyan! Naga marigata nga guro ditoy, ay. Ganam! Isuotmo atoy, Anita, madi nga parsiakan ta matam. Oh, mayat. Dapat ipasuotmo. Awanen, mabalinmo nga rugianen ni Andres. Tira, Andres! Umikkat ka ngarud dita na, ta agala ka meriendakon. Siasiatem ketdi ta. Pantakam ta alisto malpas. Ta, Yes, boss! Iyalangka ti meriendam. Tata, ti kayatko! Kababain met kaniam. Pagid kita! Iya, si John! Gimasin George, sida ti instant hardinero. Andre! Ita aglinong ta agmeriendata pay. Dapat kayat pa niyam. O ano, Boss Baak? Amazing ba? Yes, Andres. You're amazing. You are hired now as my gardener. Oh, it's depend, Baak, when the price is right. Kalipatak. Skip director. Come here. And not left, I will be your gardener. Okay. Hukis ti sabam, Ingli-Inglisim to ngamin, nadalika tuloy. Kana nga ngarud maaramidka, oh. Madiak ngarud kaya. Agaramid ang tubo ti script, English pay. Sabagay, usto ata kunam. Uray siak, marigatanak met lang. Ana, kayam met ag-English, ah. Hukis ti sabam, dumakkel man ata ulomon. Hukis ti sabam, ulom ita ngato, haan nga ta baba. Kadua met ulok ngamin. Bakit din di, agmeriendatan. Samonto yawid ata grass cutter. Okay, sabam, Andres, nagpartakkami nga manganen, inaramidmo met nga thresher ata ngiwatmon. Excited ako, Baak. Dina mo lang ammo ni bakit ata grass cutter. Excited mo layay. Nalpaska agmeriendan? Sige, layam atan, inkan. Sure, Baak. Nakon, dila ka na. Huh! Sige ngarud, alwata mata, ah. Subli mata nga natin, no? Madi nga perde. Saan nga sa taulog nga perde? Yes, Baak. I will use it with love and care. Thank you. Nice.